Lahar kotor swnamani jorao jaga thai naharjakmani rang manya wngwi paithago tangsalo Khwaini simi Komolpur thangmani lahar kotor kasulaikha Champawar Behelabari Sukhia kamini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champawar thanani police. Laithangnai 2023 bisio Khwai to Komolpur lahar kotor swnam phuru haphangni bwkhaktwi rang rijaknai hwnwi jaga thai naharjakbaimani Champawar thanani Behelabari Sukhia kamini kwbangma lukurok. Phiyaba bisisa wngwi thangmani yagulo bo tabukbo rijakliya borokni rang manthairok. Aboni bagwi lahar kotor swnam phuru jaga thai naharjakmani rang rijaknani sanmungo tangsalo Khwai to Komolpur lahar kotor kasulaikha Champawar thanani Behelabari Sukhia kamini lukurok. Abo bai khakni bwkhakno kwchaui tongnani nangkha Khwai to Komolpur thanglai sukhlainai lukurok. Borokni sanmungo supungwi rwya sak, yakarwi rwjaklak lahar kasumung hwnwi damrokmung rwlaikha borok. Ang chwng ma kasukha tamni hwnkhe ba, naidi chwng tower kwraimani balukha chini jagao hwnkhe haiphano tabukbo borok chwngno rang riya kho, chwng rang rok maya kho ta. Hwnkhe bo puila bolong hokphuruno borok saka, chwng kasubaiya hwn bolong hokphuruno chwng mana khaikha hwnkhe borok sao chwng bolong hok sibaikhe se norokno chwng rang rinai hwnwi sao. Hwnkhe haiphano bolong rok hogwi paikha chwng haiphano maya kho teisa borok tower rok paikha jagao aphuru bo maya kho tabukbo buduk rok songwi paibaikha haiphano chwng tabukbo rang rok maya kho. Bwswk rok balukha je tower kaimani bo hai bo bisio kaimani abo? Iko 2023 o kaimani. Hwnkhe rang khe baksa mankha, baksa maya, baksa khe January o mankha, o 2024 ni January o mankha. Hwnkhe chwng hai manya kho ta. Hwnkhe norok tabuk sabono naisinglai tongo oro je mohai khe lama kasumani? Tabuk chwng officer rokno naising tongo, chwng BDO tei DM tei o tower ni manager, chwng aborokno chwng naising tongo, engineer rok. Joro, jodi bono tini borok phai norok phai malai phaiya khe norok bwswk jora twi kasulainai mo lama? Je phaiya se tongnai lama o hai. Nwng mo bo tini bo amchai tini mono mo lama kasulaimani? Chwng mo Sukhia ni, Bidaibri amchai. Khowai Kamalpur Road, Sukhiabari under khlai. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champawar thanani police. Phiyaba koktwma swijakmani jora twi bo lahar kasujakmani thaio phaiwi sokphailiya amchaini kuchuk ojamarok. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.